Halleluiah. Amen. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Amen. Pate ni a lungdam teng khut beng. Amen. Halleluiah. Pate ni ci ciang le pate om si le nute om lo ni cihna hi maw ciang ai a. Pate pen Pasian tawh kizom, Pa Pasian, Pa tawh kizom bang hi, Pasian tawh kizom hi ni. Pate thupina. Ang na gen le na ciang le, ei le zau ciau au ci ni. Pate thupi mahmah hi ci tawh min gen na in. Tam pen lai, Satan ken kong piu su hi nin. Khat in sim sak ing ci le, na ciang le, nang mahmah sim in ei kici kia va cia. Kei mahmah nang sim a, kei mah piu su, kei mahmah nang sim le zong kician zong kha mai di hi ciang le ia. Lai dal, laite bawl a sanzai kibawl in naupangte in nang suh ta nang tawi cia ka sei nang na cia kei ia. Kisim nai lo in, nang zial lom sa ciang wa ia. Lai bawl te bai lo ciang a pen ka sei na na kei. Ci wa ia. Ok, bang teng ta le tuni in pate ni thupi tak i mang kha uh a. I pawlpi a kun a zosia, a masa pen i Mangpa than thupha pia ciat ta hen. Amen. Len ciat uh len, lai kan a 20 bang kang pi nu hi nin. Pate ni Father's Day kici hi nin. A pan a Mangpa ka pa in khansau sa in ci hi nin. Tunin tan a Pasian thupha tawh i mai-a to gel zong a khansau, a hia amau khantan ciaite i hing dei mah gen thei om sia ia. Bang Pasian in thupha pia mahmah gen ia. Samkang ci pen Pasian thupha pia hi hi ci. I pa Father's Day hing piankhiatna ia. Khalo kan din man tawh. Pate ni Father's Day kipanna pen America gam Big Bend gunpi gei-a om khuaneu khat ahi, Spokane, Washington a teng, Mrs. Mistress Sonorous Murdock tung pana hing piangkhia ci-in a kiciamtehna tam pen hi. Murdock te unau guh pha a, a nu in nuasia bai ahi zia a, a pa Mr. William Judson Murdock i kepnate thupi sa lua hi zia in, 1909 kumin nute ni kibawlna bia-inn khatah nute tawh kisai thugenna sermon a zana tungtawnin pate ni zong bawl dingin lunggulhna le beina golpi a neihna ah ama pen June lha sunga suak ahi zia in June 1910 kumin a masa penin pate ni Father's Day ci-in, Spokane, Washington ah bawl hi. Mrs. Murdock i ngaihsutna pen 1916 kumin USA President Woodrow Wilson in zong thapi a pai ahi. 1924 kumin USA President Calvin Coolidge in USA gambup ah pate le tate kizop zia limta puahphatna nei-in pate ni a thupi semsem nadingin 1926 ciangin USA gambup pate ni vaihawm pawl National Fathers Committee ci New York khuapi ah kiphuankhia hi. 1956 kum ciangin USA Congress in pate ni vaihawm pawlte thukhensatna, theihpihna le kipsana nei hi. 1966 kumin USA President Lyndon Johnson in June nipi 3na pate ni dingin pulakhia hi. 1972 ciangin President Richard Nixon in USA gambup zumkha ni office holiday a zah dingin phuangza leuleu hi. Pate ni thupi kisa semsem a, a sawt loin US le leitung mun tuamtuam ah kizel hi. America gamah pate ni pen tuni ciang dong ngaina ni thupi khatin kiciamteh a, thupi tahin kibawl den hi. A nu si zo ciangin a pa in zikia neisan loin a tate panta in a keptona zia in pate ni hong piangkhia, ci lei kikhial lo ding hi. USA gamah pate ni ciangin pate phaw nadingin ngawng aw nektai kipia hi. Pa a hing laite lingpa san red rose, a sisate lingpa kang white rose kipia hi. Tami pen lingpa rose pen a pa pia dan le a za dan pen nute ni dan mah bangin kizang a kipia hi. I Mangpa Pasian in pate a hing laite bawlsiam zahtak siamna le mailam a i pate tungtawn a i thupha ngah semsem nadingin hing sa ta hen. Mangpa Lenggou hun a nasepih uh deihsakna tawh Seizon Pau No Zo, on June 19, 2016, FZCC, Atlanta, USA. Hi, tuni in pate in pian dan tam ni hi, cin tuni in a thu, a ni bawl in, a thu tel lo pi in hi a balai pia i bawl kha ding zong nophuai ka sa sia tua hi in, a thu zong i tel ciat ding in, a ni tai zong, ma le ta i bawl semsem ding a, a ni thupi dan te i tel sem ding ci deihna tawh, kan mi Satan thupi su hi a tua hi in. A za ngai zosia i Mangpa Pasian tancian a than thupha pia ta hen. Amen.